Хакас чирінде чӱсче сас парған ааллар асхынах ниместер. Алтай аймааның Киров аалы сах оларның санында полча. Аның тархыны 19 вектің пастағы чардығына килісче. Пу туста Столыпиннің реформалары пасталғаннар. Россияның кидеркі саринда кӧп чон чуртап, чир читіспинчеткен. Аннаңар хазнаның устағ-пастағлары крестьяннарны Сибирьзер паза Ыраххы Востоксар кӧзір сыхханнар. Чорых уғаа сидік полған. Чолда ла аймах ағырығлардаң илееде ӱзӧрен, ӧӧнінде улуғ частығларынаң кічіг палаларға талаан тартпаан. Халғаннарына Сибирьнің хатығ тынызын урунарға киліскен. Иди Украинадаң Хакасиязар муңарлап кізі кӧс килген. Оларның кӧбізі Ким суғ хазында тамах ӧсчеткен иң чахсы чирлерде орнығыбысхан. Пу чӧрім совет ӱлгӱзінде дее тохтабаан. Аннаңар 1936 чылда мында Киров аалы тӧстелген. Аны саблығ революционер Иосиф Сталиннің арғызы Сергей Кировтың фамилиязынаң адап салғаннар. Украинадаң кӧскен чон пос кибірлерін, кип-азахтарын паза ас-тамаан пӱӱнгі кӱнде дее тың хайраллапча. Аал пайрамында олар борщтың фестивалін иртіргеннер. Татхыннығ чиистең танызарға Алтай аймаандағы, республикадағы чуртағҷылар паза пасха даа регионнардаң аалҷылар кил парғаннар. Борщ ӱгрені Крымдағы чаа тузында чааҷылар сағынып алған тіп кип-чоох пар. Аның тархыны хайдағ даа полза, ол Украинадағы культураның ӱзӱлбес чардығы пол парған. Паста борщты пицца чіли артхан халған чиистең тимнеҷең ползалар, пӱӱнгі кӱнде аны аймах пасха оңдайнаң пызырчалар. Че хас-хаҷаннаң салылған кибір хоостыра анда хайди даа ох-тик кизілген чағ поларға кирек. Украина ідӧк чылығ чир полчатханда, мында тамах таа, ӱҷік ас-тамах таа чыл тооза ӧсче. Анаң сығара пай столларны чазир, аалҷыларны пік туснаң удурлир кибір пӱӱнгі кӱнде дее узарылча. Пісті, тізең, кидеркі чоннарнаң піріктірче.